Pamiarsa, ring tengahing pandemi COVID-19, stok pabuat pokok Kota Denpasar kajantenang aman saha pangarga pabuat pokok kantun degdeg. Tiosan punika pendistribusian pengiriman nenten ngarepin pialang. Kabid Meteorologi dan Tertib Niaga, Putu Gede Sukadana maosang, ring tengahing pandemi COVID-19, pendistribusian pabuat pokok saking dura kota wiadin kabupaten kantun mamargi becik. Pabuat pokok sane kadistribusiang saking dura kota, minakadi sakadi baas, gula, miwah minyak goreng, ngantos mangkin kawentenannyane ring pasar kantun aman. Salami nenten ngarepin pialang ring pahan distribusi, pasokan pangan ring Kota Denpasar kakantenang aman 6 bulan pungkuran. Indik pangarga daging ayam boiler makatap 40.000 rupiah ngantos 42.000 rupiah. Tiosan punika pangarga gula pasir tedun ngantos 14.000 rupiah. Hasil pantauan teman-teman kami ke lapangan, Pak, dan dari hasil pantauan koordinasi kami dan minta informasi dari distributor yang kita miliki. Yang kebanyakan kan distributor bahan pokok nika untuk Bali, kebanyakan tempatnya Denpasar, Pak, ya. Denpasar, hasil dari informasi bahwa untuk stok bahan pokok yang kita miliki di Kota Denpasar itu masih aman, Pak. Amin, mungkin 6 bulan ke depan itu untuk beras, gula pasir itu masih aman. Putu Gede Sukadana ngwewehin, antuk nambakin panglalah COVID-19 ring pasar tradisional Kota Denpasar, para pedagang sane rauh saking dura Kota Denpasar kaptiang makta surat keterangan sehat. Para pedagang wiadin pengunjung pasar kaptiang nglaksanayang protokol kesehatan sane sampun kawedar olih pemerintah, sakadi ngwajikin tangan nganggen sabun miwah nganggen masker. Indik kawentenan genah ngwajikin tangan sampun kasiagayang ring pasar Kota Denpasar. Malarapan antuk parilaksana sane disiplin, nganutin protokol kesehatan kaptiang pandemi COVID-19 sida gelis matilar ring Kota Denpasar. Saputra, Bali TV.